Ha? Mainit? Ay, natapon ata yung kape. Nangangamoy eh. Mahina yun eh. Yung kanina, splash. Diretso dyan, oh. Ay. Madulas.